aprang se lang itha lapen chini itha towar ke hino angchek lapen BJP sarkar peace and development puke pachubai lasodim ke lakha inkoi rapho nilip MSC constituency arlo along lasodim along mat Karbi Anglong Territorial Social Security Association thihekpen katsa ahang thang asong atum kahomri dam bangso kahomri dam ahut BJP amayalong aniwang kaning je very peace and development pu apucha ko an ahok ma pusi dim along an pale dam hada ke thidam no te impuro te nilip ara phaningi kacheng thura mu papi olang Karbi Anglong autonomous council kachari BJP sarkar hada ara phan kachabai lok mate kachong thu lok puke thek daklo athe MSC Pobitro Rongpi arong adunga mat kachelenga towar ave ningkan phok Karbi Anglong autonomous council along MSC pamandetta lason anatlang lasi matha pamesi non ke bangji vosi kachiklo niphai nerkep anike ador ke sonai avot ke matha pamesi joknang po pusi katsa mai pu senson inti ahin pen pherang ke angno jaipo joksi pini nilitum ahok alam theka chini ye phan hawar chingthur piklo bon pu chingthur piklo tangte rat atuma kiduk kisung avelobon polamang sini tumarong chingki chithan pen banglo lake pini lake nilip constituency MEC ahem array lo panjana malo alang like la sorong non nilitum arja brong ading ke panjana malo alang li hem pen thalo ni si hini adim lo lake la si non ke theklong bangke la non nilitum ke dorapet ke ladak panjan ahavar ladak amikar tumamat lo la si lang le tumpen ke theklong ba ni tumpen nang ke theklong bangke kaching thora mo bangke la hello alang le tumo pen pulo towar anta no anta avela misen ke dam ke ci wang ye phan ke leng je phan lang de tum rong ro towar a ke no pen jok lang tum ki sung thetan pulo so that un edet a hot men lang tum eng se ke ci lang nam je phan anta ci pon je phan avar sai ave towar ke no pen jok la pen lokachar li yo song mar tum phan bari kha hot alang le tum ko ane ki duki sung lang bung lang plet ing han la ka duka vi pen lang tum ko ane ke duki sung la sini li tum ke thek longa bangke alang li bangke asai chiklem ke dat loma pusini li tum hin pen jong pon me lo ba arju me lo ningkan phoang bong nang li ko dak si kam ke klem lo ko dak arada phan si nang le tum ke rap lo ko nat si nang le tum ke paching thur lo po bang sa lang le phan piniar ni bangke arju me lo ni li tum hin pen ta ni li tum lan phan ke pudun total lam kali pini nilai tum lake campaign leke bang kali bonta nilai balong lapuson mesena bang phu kam ke klema bang phu rada phan ka hon theka bang phu rada phan ke chipiduk pia bang phu bang si dak pen nilai bahawar pen chitoy du nangji la pen nilai bahawar tum sitame ke dam tang kan pho ke do pen ke dam tang kan pho la bang so MEC ke cari pen thang alika videt abang phu phan ke ingwai videt henune po bangsi nilip hawar arat tumhanta chuningri